Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз, Кокойты Агуындӕ. Абон хицауады радон рабадт ӕркастысты 2009 азмӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй цы нывӕзт бацӕттӕ кодтой, уымӕ, афтӕ ма пенсион фонды бюджетмӕ ӕмӕ къорд ӕндӕр фарстмӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадий доклад сарӕзта 2009 азмӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды бӕрӕггӕнӕнты фӕдыл. Доклад конд уыд райрӕзты статистикон бӕрӕггӕнӕнты бындурыл республикӕйы цардуагон архайды приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ хынцгӕйӕ. При разработке прогноза определены сценарные условия, учитывающие содержание документов, регулирующих основные направления социально-экономического развития. Это стратегия социально-экономического развития Республики Южная Осетия до 2030 года, инвестиционная программа содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия 18-19 годы, инвестиционная программа содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия на 20 на 20-22 годы. Бавдисгӕ доклады пункттӕм ӕркӕсыны фӕстӕ министртӕ растыл банымадтой республикӕйы социалон-экономикон размӕцыды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты 2009 азы социалон-экономикон райрӕзты нывӕзтмӕ дӕр. Нывӕзтӕн йӕ фылдӕр хай ахсынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты уагъд мадзӕлттӕ. Определены основные направления социально-экономического развития республики на 2020 год. То, что касается таблицы, я озвучу сумму, которая подразделяется на три части. Это у нас инвестиционная программа в размере 1,5 миллиарда рублей. Это собственные средства предприятий, которые они показывают расходованию на 2020 год. Это 2 миллиона 350 тысяч и бюджетные средства в целях социально-экономического развития 6 миллиардов 15 тысяч рублей. Бекъойты Геннадий ма раразмӕ кодта закъоны проект, кӕцымӕ гӕсгӕ 35 милуан сомы рахицӕн кӕной 2009 азы чысыл амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕй баххуыс кӕныны фонды бюджетӕн. Фидӕны программӕйы фӕлгӕтты ацы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕндзысты республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕн. 35 миллионов — это с учетом того, что там 8 миллионов 123 тысячи рублей будут выплачены как часть погашения суммы предпринимателей, как процент, который им выдает банк. А на выдачу будет 28 миллионов 593 тысячи рублей. Это 27 110 межбюджетный трансфер, а миллион 483 тысячи рублей. Это у нас проценты от размещения сумм кредитов в предыдущие 2 года. Это 18 и 19 год. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарой, рахицӕнгонд фӕрӕзты хардзӕй амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ фермертӕ цахӕм куыстытӕ бакодтой, уымӕ. Самый главный результат. Мы эти кредиты выдаем, а какие результаты, мне больше интересует вопрос результата. Какие результаты? Министртӕ ма ӕркастысты пенсион фонды 2009 азы бюджетмӕ дӕр. Фидӕнмӕ фӕфылдӕр уыдзӕн пенситӕ ӕмӕ социалон фиддонты ӕндӕр хуызтӕн рахицӕнгонд финансон фӕрӕзты нымӕц дӕр. Почему увеличиваются расходы на выплату пенсии? Это связано с увеличением количества пенсионеров. У нас происходит рост пенсионеров по сравнению с прошлым годом на 4,3%. Если сейчас по состоянию на 1 октября их было 4540 человек, то к концу третьего квартала будущего года будет 4735 человек. Создается дефицит бюджета в объеме 12 миллионов рублей. Он будет покрыт за счет резерва фонда. И, наконец, 2020 года предполагается, что резерв фонда составит 63 миллиона рублей. Пенсион фонды 2009 азы бюджеты фӕдыл законопроект ист ӕрцыд иумӕйаг хъӕлӕсыппӕрстӕй ӕмӕ ӕркӕсынмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн республикӕйы парламентмӕ. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕны куыст райдыдта 2017 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бантыст 32 кӕрты сцалцӕг кӕн. Горӕты администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы къабазы куыстытӕ адарддӕр кӕндзысты 2009 азы. Горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт кӕнынц. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ ацы куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацы аз уалдзӕджы Мамсырайы-фырты уынджы ӕвдӕм номырӕй ӕмӕ сын бантыст 12 кӕрты капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕнын. Уалдзӕджы куыстытӕ байдыдтой Мамсурова 7, Мамсурова 9, Ленина 124, Ленина 126, Туслаева 85. Уый фӕстӕ рахызтыстӕм Мамсурова 2-мӕ, Мамсурова 4, Мамсурова 6. Практически уыдон иууылдӕр асфальт ӕрцыдысты. Зӕронд бордюр поребрик сын систам, сывӕрдтам сын нӕуӕг дорожный полотно систам, нӕг сын сывӕрдтам уыдон. Уыцы куыстытӕ сты уже завершенный. Кусджытӕ ифтонг сты техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, фӕлӕ сын уӕддӕр фӕзыны проблемӕтӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ кӕртыты ис зӕронд гаражтӕ ӕмӕ уыдон хъыгдарынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ кӕнынӕн. Сӕ хицӕуттӕ бирӕтӕ нӕ разы кодтой сӕ айсыныл. Фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ та ӕмбарынц ацы хъуыддаджы хорз нысаниуӕг ӕмӕ сӕхӕдӕг бахатынц, цӕмӕй сын ныссыгъдӕг кӕной йӕ бӕстыхӕйтты рӕзтӕ. Хъыгагӕн, ис, ныхдуртӕ чи вӕры, ахӕмтӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр бантысы проблемӕ аиуварс кӕнын, цӕмӕй дон хӕдзӕртты рӕзтӕм ма кӕла, уый тыххӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ иуӕй-иуты рӕзты арӕзт ӕрцӕудзӕн къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕм. Мамсурова 8-мӕ, Мамсурова 10, Мамсурова 12 мӕ куыд уынут, афтӕ ермӕнӕ Мамсурова 12 под асфальт сӕттӕ кӕнӕм. Мӕ абон ма ноджы бахичыстӕм Мамсурова 14-мӕ. Адон дӕр чыбыр рӕстӕгмӕ под асфальт сӕттӕ рсӕуджысты. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ 10 боны мидӕг адон дӕр асфальт хъуамӕ рсӕуой. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй цалдӕр хӕрзарӕзт ӕрцыдысты президентон фонды финансон фӕрӕзтӕй. Цӕрджытӕ райгонд сты куыстыты фӕстиуджытӕй. Стыр ӕхсызгон мын у, нӕуынгтӕ нын кӕй аразын, чи тынг ӕхсызгон мын у, дзӕбӕх сыгъдӕг йӕ сауджыстӕм, чидӕриддӕр саразы, ацы хъуыддӕгтыл чидӕриддӕр зурӕт ссарӕм бирӕ, уӕлдайдӕр нӕ президенттӕм. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыст райдыдта 2010 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бантыст 32 кӕрты хӕрзарӕзт скӕнын. Горӕты администрацийы нын ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, ацы къабазы куыстытӕ адарддӕр кӕндзысты 2020 азы дӕр. Сӕ зӕрдӕ ис ноджыдӕр 6 хӕдзары кӕрты хӕрзарӕзт скӕнын. Фӕлӕ ацы нымӕц гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр уа. Цӕрджытӕй сӕм ис бирӕ куырдиӕттӕ, ӕмӕ уыдон дӕр скъуыддзаггонд цӕудзысты сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ. Четхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Мад у царды иуыл ӕввахсдӕр адӕймаг, уый тыххӕй бирӕ хъарм ныхӕстӕ дзурӕн ис. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы банысан кӕнынц ацы бӕрӕгбон. Ацы азтӕ нысан кӕндзысты 24 ноябры. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бонмӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон арфӕйаг мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр ахуырады министрадимӕ иумӕ Мады бонмӕ уадзынц нывӕцӕг, ома сочинение конкурс «Письмо матери», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хайад райсын дзы сӕ бон у дыккӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ паддзахадон ӕмӕ хисӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгтӕн. Целью конкурса является, конечно же, дать возможность школьникам, которые примут участие, выразить чувство благодарности тому самому близкому, самому любимому человеку, который подарил им жизнь, это их мама. Конкурс уагъд цӕуы 30 ноябрьмӕ. Нывӕцӕг фыссын гӕнӕн ис куыд фыстӕджы хуызы, афтӕ куыд радзырд, эссе ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы хуызы дӕр. Конкурсы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты хсӕн ӕууӕнкон ахастытӕ сфидар кӕнын, бинонты хсӕн хуыздӕр миниуджытӕ парахат кӕнын, афтӕ ма ахуыргӕнинӕгты сфӕлдыстадон миниуджытӕ раразмӕ кӕнын. Обязательными условиями конкурса является это, конечно же, любить свою маму и уметь писать. Мы принимаем работы только в письменном виде и на русском языке. Конкурсы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ сты, цӕмӕй сывӕллон нывӕцӕг ныффысса йӕхӕдӕг ӕнӕ фӕрсырдыгӕй ӕххуысӕй. Куыстытӕн аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд жюри ӕмӕ йе сконды уыдзысты куыд Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ, афтӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ дӕр. И, наверное, мы еще пригласим учителей русского языка, которые оценят работы с точки грамотности написания. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй хъӕуы курдиат ныффыссын ӕмӕ Россотрудничествойы офисмӕ бадӕттын. На сегодняшний день уже готовых работ, естественно, еще нет, это рано слишком, но уже задают вопросы, уточняют, как сделать, что сделать. То есть процесс уже в республике пошел. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдысты 10 декабры. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хайадисджытӕ цытджын уавӕры хорзӕхджын цӕудзысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у хурбоныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад у 15 градусы. Райсом 15 ноябры Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 5. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 6. Къуайсайы хурбоныгъӕд, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 5. Ленингоры районы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 6. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 14 градусмӕ, ӕхсӕв та уыдзӕн 4 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.